Nyob zoo na, Paj Xeeb, los hais ob lo lus seb. Hnub ces peb mus thaij ib txoj nkauj na, thaij ib txoj nkauj rau kuv na. Txoj nkauj na. Ib txoj nkauj rau kuv ces peb nrhiav tau ob peb tug phaj ej, ob tug nas ej thiab. Tshuav ib tug tsis mam lawv qab tuaj na, ces peb yuav ua ib txoj hais tias hnub no ua kom zoo saib rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, sawv daws ho los pab txhawb nqa peb thiab na. Ces hnub no ces peb yuav ua cov uas Txaus ntshai kawg. Txaus ntshai kawg. Ntev kawg li ces ib kiab muaj ib zaug xwb na, ces hnub peb cov tub ntxhais hluas tau so ces peb mus ua si mus movie caum peb qab ua na. Siab ntau na. Nej ho los saib thiab, txawm tias peb ua tsis tau zoo, txawm peb ua tau zoo li cas los nej ib tsoom saib ho pab txhawb nqa thiab, ua tsis tau zoo qhov twg no los nej ho pab qhuab thiab qhia peb na. Peb xav kawg tiam sis peb tsis muaj peev nrau twg li, yog caj qha tsis muaj peev nrau twg ces lam ua kom lom zem rau peb pab tub ntxhais hluas ua hauj lwm ua ke nram nroog no xwb na, pab phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo na, hnub peb mus movie na, peb mus thaij ib txoj nkauj na, thaij ib txoj nkauj rau kuv na. Ua cas hnub no lub ntuj cas yuav mus los nag tsis los li yog? Koj zoo nkauj tiag tiag, nas ej tau ntxim hlub tiag. Looj kiag daim ntawd mas ntxim hlub tiag tiag. Ob nas ej ntxim hlub zoo nkauj heev na. Yog na, hnub ces tiam neej peb cov txiv neej ces tsis keej hwj huaj, hnub no mas yuav muaj hwj huaj tawm tej ntiv tes ntiv taw tuaj na. Yuav tau tej me noog liab noog noog no ya ya saum ib nta ntuj na. Yus tsis txawj, yus tsis, tiam neej no yus tsis txawj yaj tiam sis mas zaug no mas yuav txawj yaj na. Ib pliag mas cov npawg no ib tug yuav ploj ntais tsis tawm na. Los koom peb sawv daws na, nram no lom zem kawg. Peb cov Hmoob tuaj hauj lwm nram no mas hnub tau so no mas mus ib pab pab li no xwb mas lom zem tiag tiag li na tsoom saib na. Peb cov phooj ywg no ces kuj tsis hais tias nyob ib lub koom ib lub teem los ib lub xeev twg na, nyias nyob nyias ib qho li na. Tuaj ua hauj lwm ua ke ces tuaj sib paub rau nram no xwb na. Tam sim ces peb yuav mus thaij rau puag tim lub tsev tim na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tab tim ko es tsis muaj chaw zoo sib ntug sib ntaus ntog los av cuag tsis vaj yog. Sib ntaus nram ko xwb, ho yog mus tid mas ntshe. Lom zem tiag. Peb tuaj thaij rau no tiam sis mas tuaj txog no ces muaj muaj dej kawg nkaus, thaij tsis laib. Me mus ntej. Cov peb cov no es ntxim hlub tuaj txaj txaj muag li. Peb tuaj ua sib ntaus tes taw no tiam sis mas muaj muaj dej kawg nkaus li, tsis laib na. Ces xij peb rov qab saib laj tag ces peb yuav mus ua rau qhov tsis muaj dej na yom. Tsam ces cov phooj ywg no ho ua raug tej lub qaub qaub tuaj raug yus mob mob thiab ces yuav los av tag. Hnub lub ntuj tsis ủng hộ peb li es ntuj dub nciab no poob nag tshauv xi niab no xwb. Muaj tau ob peb tug nas ej no kuj ntxim hlub kawg nkaus zoo nkauj kawg nkaus li thiab no. Hab luag ho. Thaij txog txhob maiv cov thiab. Txhob maiv. Txhob luag ua tiag tiag. Yuav ua lub feb mus thev los yuav mus rais lub feb na yog? Ua li mas. Koj tseem nkaus ua no, koj ua no, ya npau saum nruab rau kuv mam xaiv. Mus neb me na. Ib ob peb. Ua dua, ua dua, ua dua. Koj dov ob lwm, dov ob lwm no koj mam li laim. Koj los thaiv no, yog muab koj sib koj ploj ntais ntshav no tias yog. Yog koj txaj muag koj luag no mas koj ib feeb mas koj dhia dhau kom dhau iab dhau ntawd koj kuj teb. Txhob luag. Keej huam li. Tus phooj ywg no hu koj yog tus ntawd yog? Tus ntawd. Tus no sau liab yog? Tus no sau liab. Được không em? Puas tau? Tsis los. Đi nhậu á? Nrog leej twg mus nyaum a? Puas muaj suab rai nyob hauv? Muaj suab rai ua. Muaj tus movie puas haib na, lom zem na. Tsis haib li. Puas muaj tus sib cov ntshai xwb. Yog li ntawd ces tam sim peb yuav ua ntxiv na, ces kuv muab zaj video rau kawg li no na.